Sondang sian debata hatiuron sian gijang, imana mengeramoti ati-ateta dot pikirata di bagasan manokoton. Amin. Horas madihita saluna akamang damang dainang dot akka tuturhu na adong di media sosial hata ni debata di bagasan manokoton imana tersurat sada Petrus sada ayat 25. Ima Renungan Harian Jumat tanggal 11 November 2022. Songonon ma didok disi. Alai namia do rodi sangelengna ia hata ni Tuhani. Ido hata nabi naritahon Tuhamu. Jasa lai alai namia do rodi sangelengna ia hata ni Tuhani, ido hata na binaritahon Tuhamu, ido yang sahatna. Dihita damang dahinang, kembar didok do disi marhaba diaun di bagasan hata di debata. Alan i perdalanan ningolu ni jolma na di portibion tung masai cepek do jaladang mas yohot. Alania hado si patopata lahu manguduti perdalanan ningolu nanengro adong dua si pilitota mangolu di bagasan hamatea manang mangolu namanotong ditik kita pilit nasa sitongna jala dang satokin ala di bagasan hamatian ngulut tahun dang marhaujungan. Jala nagabi pikiran ima urut ni hamatiani. Ganuk jolma majalo hobar na nyulana saliling ngoluna di portibion. Tua malabana majalo hasonangan di portibion uju dinguluna somarsiohot dungni majalo haliaun jala uhum na marsiohot di bagasan hamatian. Dihita napungu di bagasan Yesus Kristus. Tiki parbinoto hita. Ia parukilon do si calon ditiki saat tu hamatian. Para dio diri di bagasan hasitongan jala marhaba diaun ima nagabe si ulhonota. Molo di partikianon son halak na porsia dang marnabulas hita para dihon dirita laho majalo ngolu udut ni namanotoni. Lausido ditongan ning ulut taon nang do didok di Twitter dang marnabulas hita para deo dirita laho macalo ngolu dot urut ni hamatian. Ima napatuduhon dang dihaolongi rohata ngolu namanotong. Tari dedui sen ngolu sigano pari nama milik ngulu pasonakon ngulu na pertigon marhite godang namasa di bagasna akajol masih songonima naso makasi holi ngulu namanotong asni roha nasiete mata mangalehon paso-paso nang hangoluan di bagasan Yesus Kristus. Alaning dihita saluna manami sitong matutu ia ngulu ni ita jolma majalo haluan nasiat debata marhite asni rohana nasian Tuhan Yesus Kristus.
alai dang nagabe sidalian dihita laho mangulahu dosa. Akka pangatusion nasala do sesunguni jala godang na manghiton satu partikian. Iko rajumata do dung tacalo haluaon ulut ma ikon lambangolu do hita di bagasan habadion di debata. Odo nagawi panghiduan ni debata marhite hatana asa mangolu hita di bagasan habadion hobar tu hata ni debata toktong di bagasan habadion sien hadirota ditongani pardalanan ningoluta gano pare gano tiki. Alani do hita salutna akka amang damang dot akka tututu asa yang dipasik kok mangulut tahun asa marhabadion di bagasan holan di hata di bata dak tu gogot tahape mangatu si isalutna dang tu kape ina pikirata mangatu sina masa ala ingot na sai dongananna do hita jala urupanna do hita molo tu dia hita mangalakka jala toktong tapasahat ngulutta holang tu hata ni debata lau sido naing pasahaton ni turpukod di hita ganuk asalam marsiwot hita mangula hobar tu hata ni debata. Amin. Pertanyaan meta. Moliate ho pasatro hanami di ho aliamang di bagasa manuto di balga ni paso-pasom na mangrupi hami tolhas dope hami marnida inauli na tinopam marhiti di bagasa manuto boy hami marhosa ala asi dot holon nirhamdui ucalo hami paso-paso ma ulon nami pakobasion nami di bagasa sadero asa di bagasan hatam hami jala di bagasan namar habadion hami ganop hari ganop tiki mauliate mariho. Amin.